Pherangke asong laki isi jakong ke thin na asong lo bangso pherangke pena jok det hawar hapara long kopi ko sonma kaching thor oma mate ke pa phidun piglang ma lahai ka du ka beanta rara thengnu ke paklang ponjia tumlo bangso a pherangke aja kong an so se ke pang tang ponjia phanpura pinidong moka tourist lodge conference hall along Howraghat subdivision press club amahang pathek pon Bangso Press Club amahang ke pathek pon along James Millik pen maichari ponsi ran rongpia hin pensi mai ke phalam theke than pon Bangso hur kachetong don aluhia man pen DPC ke amaiphu digonto teron kachetong don along DPC ke kong chunbang Danielson be karbila meramai ni hanglong riamai achunbang khorsing ingti karbila meramai dong mukak aru amaiphu robindro rongpia tum chetong don Howraghat subdivision press club amahang ke pathek amaya long penang an chingki chethan pen James Millik aphan maipu ran rongpia phan working president harsing rongpia phan dun maipu Jirsong Terang phan chunbang sivoram kro phan rap chunbang pen danglok kapre katuma phan arpu pek ponsi kedoan atuma phan DPC ke hin pen dengpon Bangso hud Howraghat subdivision press club amaipu James Millik pen kaning je pona tengke bangso subdivision arlo ke claim ponang ji do pik anlang lasi pini bangso long ke do ana pherang ke tum setami methang asayamo ke claim pon pameje aphansi kachuningri padopon kan do pik Howraghat subdivision ang kang ang news mo ka kalang ni do pik lapen ko ratuma ke boy kisum Lidung kacini na yung dopi lang, latuman ko son se ato kanu alam lidung kirib dunong ima, lapin gitu kisung ng kirap dunong ima, laso putak si lidung pini, abangso press club keseng lo pot lagi lidung aphan mepik alam ko sini ano, nasi lidung anutin stame ledak lembang kubang itu antum stame lidung nat cidin cebo betin pen lidung nengi si epeng wet pen lidung ciot kitsi lidung Lemrap peksi untuk pangtangan. Pini bangso press club ke seng pona bangke mi pik anlo athe pherangke tum amethang asaya mo chichini nangji lasi pini bangso press club ke seng along chingki chethan pen arpudoan kachepek pon long phuthak DPC ke amaiphu digonto teron pen kachoro pajirpon Howraghat LAC ba Howraghat sub division ang kangalong kedoan pherangke tum chingrum si pherangke hejang klemra per pherangke tuman kisung ke boy ahut kacerap cetoyi phan pura Howraghat subdivision press club wa mahang pathek lo lapen labangso a press club amahang pathek along kadog be alang tu therangki krem rapet tuman chedon sa pen mai for puke lake James Millik alang lige claim abari nai bang pulo ningkaning koi ke social bon alang lige claim lige chiniete alang li fansi mai for pu pek pono lage ningarong party galang lo lapen secretary chunbang abangke Jirsong Terang alang lipansi alang litum chedong sarpen pek pono owekimi stame alang lita thek reset pen ning thelo apuno chak chokli musi ning thelo lasi pini labangso amahang ke thek Howraghat subdivision press club amahang pa thek la solong litum district press club hoi kong chunbang akhai Danielson Bay pena litum ngai tong lo lapen ningarong lo lapen litum ai hin men stame alang litum ke claim ke dam ke message ban hirjume pajir dulu Howraghat pen harsing rongpi karbiang long live